Ислам dinimizdagi күөлүк келмесин келтирүүдөн кийин эле турган эң маанилүү парз бул намаз. Намаз окуу акыл эси бар, балагатка жеткен ар бир мусулманга парз. Намаз окуунун тартиби. Кыбыланы жүздөнүп туруп, кайсы намаз жана канча ирекет парз же сүннөт болсо, ошону ниет кылабыз. Мисалы, ниет кылдым. Жүзүмдү кыбылам болгон кабаттуулукка каратып, Алла ыраазычылыгы үчүн куптан намазынын 4 ирекет парз намазын окумакка. Ниеттен соң кол бармактарыбызды кулак жумшактарына тийгизип, төмөндөгүдөй такбир айтабыз. Аллаху акбар. Такбирден соң эркектер колдорун киндиктин астына коюп, оң колдун бармагы менен чыпалагы сол колдун билегин орой кармайт жана маңдайы тие турган жерди тиктейт. Бул абал кыям деп аталат. Кыямга тургандан кийин ичибизден Субханака дуасын окуйбуз. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم деп айтабыз. Дагы Фатиха сүрөсүн окуйбуз. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Фатиха сүрөсүн бүткөндөн кийин бир зам сүрө кошулуп окулат. Мисалы, إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Сүрө окулуп бүткөндөн кийин Аллаху акбар деп руку абалына ийилебиз. Рукуда эркектер кол манжыларын ачып, тизелерин кармап турат. Тизелер түз, бел ийилип, жоонда түз абалда болот. Көздөр буттардын уштарын карап турат. Рукуда турганда 3 ирет төмөндөгүдөй таспих айтылат. Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим. Кайра кыям абалына туруп баратып, Сами'аллаху лиман хамида. Кыям абалына туруп калганда да таспих айтылат. Раббана лакал хамд. Андан кийин Аллаху акбар деген боюнча сажда кылынат. Саждада чекебиз менен мурдубуздун учу жерге тийиш керек. Сажда абалында турганда 3 ирет төмөндөгүдөй таспих айтылат. Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла. Андан кийин Аллаху акбар деп каадага отурат. Каадага отурганда эркектер оң бутунун манжаларын бүгүп, сол бутун жаткырып үстүнө отурушат. Көздөр тизени карайт. Бир нече секунда каадада отургандан кийин экинчи жолу саждага бара жатып айтабыз. Аллаху акбар. Сажда абалында турганда дагы 3 ирет төмөндөгүдөй таспих айтылат. Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла. Андан кийин кыямга туруп жатып айтабыз. Аллаху акбар. Ошентип экинчи ирекет намазды баштайбыз. Бисмиллахны айтып, Фатиха сүрөсүн жана бир сүрө кошуп окуйбуз. Биринчи ирекетте окулгандын баарын кайталайбыз. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Iyяка нa'буду ва iyяка наста'ин. Ихдинас сиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта алейхим. غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. Екінші рекеттің айырмасы. Екінші саждадан кейін қадаға ұлтыраттағы аттахият дубасы елі оқылады. Салаваттар оқылбайды. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. Қиямда тұрғандан кейін bir ғана айырмасы 3-4 рекеттерде Фатиха сүресінен кейін қошымша сүре оқылбайды. Алхамдулиллахи Раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. Екінші саждадан кейін қадаға ұлтыраттағы аттахият, салават дуалары оқылады. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Andan keyin birinchi oң жаққа, анан сол жаққа бурулуп салам берилет. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام آمين. Ошентип куптан намазынын 4 рекет парз намазын окуган болобуз. Ал эми куптандын 2 рекет сүннөт намазы үн чыгарбай окулат.